Bon, aujourd'hui, Christian a décidé de me filmer en train de faire mon marbré et mon fondant au chocolat. C'est sûr que je ne pourrais pas mettre la suite, mais bon, je vais quand même partager ça sur ma page pour changer. Ça, c'est pour décembre. Pour le 31 décembre, je fais ça la veille et j'enfourne le lendemain. En fait, je fais ça la nuit et j'enfourne le lendemain. Voilà, je vais fondre mon chocolat, tranquille, c'est juste trop bon. Et après, je vais mélanger avec la pâte d'à côté. Voilà.